Ephesa makhuga Paul niu raokhaibo chamleng phuijiu bamboga, thainai padum 3 gu pareng 1 ganiu 13 katangse phuiraleng kamkhe. Kenkhe, haijengniu naliu nkengmai sung Khrista Jesu ga kabangkyga bambo Paul Iniu. Nia, Tingwang gu lungsiat peniu naliuleng wilura haibo tien thiura atu pikhai-e chiubo naliu chiulu mi bamde. Sum, Tingwang niu pagu kakungbo tienrang hai atu madu lienkhaijiu pisikhaibo-e. Iniu haibo lamga poinakha raokhai mibo-e. Iniu raokhai madaise, Iniu raokhai mibose naliuniu kensai, Khrista gu kakungbo Iniu silubose naliudi silubo-e. Mangiu, haise karaiga chamaina khuga pisikhai makbo-e, chiudi tuhoira Hiupuina pen gasu pagu masanbo ladlang tadmaidung khatdi phaimiu kakungdung khuga pisikhai mibo-e. Charuk, kakungbo chiubo sira kawicham gasu nkengmai tadi Tingwang gu kalek hai Jehudi mai panai dao macham lude, sichiujiu pumkhat thiulujiu Khrista pen gasu Tingwang niu ladriat khaibose dao macham lude. Chania, Tingwang gu lungsiat siniu chiubora pagu pumtan gu tiengkam gasu kawicham hai machara atu pikhaibo-e. Tachat, Tingwang mai mathiu ruangga I hai siamthubo-e. Chiudi Khrista gu pamalan thiumakbo lungwat lamga kawicham hai nkengmai khuga phungtadra Tingwang niu haibo lungsiat hai atu pikhaibo-e. Chakiu, wahinatu dampao Tingwang niu pagu kakungbo tienrangse nda gasu baikhai kabam gu-e, sichiujiu Jesu Khrista pen gasu mai hina ngaolu raleng-e. 10, sichiujiu tuhoi kenga phumling hainiu, maza gu mawangpao hainiu, khatdi tinggen gu pumtan thinmaidung hainiu pagu tasi ningting hai katam-tambo jai gasu silu raleng-e. 11, Tingwang niu pagu tingtheng gu machun hai aliu Rapiu Khrista Jesu pen gasu kamkhai mibo-e. 12, aliuniu patu malumbo jengniu Khrista tu khat thiulujiu Tingwang masuangga hujiu malum mawijiu tadlubo-e. 13, sijengniu Iniu naliu jengniu chariu kinbotu maninglujiu naliu lungkhin midulo, sise naliu kendi raleng-e, chiujiu Iniu naliu khuga khengbo-e. Masanbo ladkeng kenpadboga thiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo. Haibo Ephesamai padum 3 gu pareng 1 ganiu 13 gu ladbam haise phuiraleng jeng gasu, mahinbo madukhaibo, mahinbo madukhaibo chiubo ladbam ga phuikhe. Ephesamai khuga Paul gu chamlen haise pakhang nia thiujiu zan pasai, padum 1 ganiu 3 haise Christian malum dechiulo chiubo katikhaibo-e, khatdi padum 4 ganiu 6 haise Christian mai lunlung lamga katikhaibo-e chiubo aliu karaiga paphibangga phui mide. Padum 1 gu pareng 20, 21 gase Khrista tu kasaibo gasu jusukhai mibo si ngao-e. Sigasu padum 2 ga Ephesamai khatdi aliu dijaojiu nkengmai hinatu jusukhai mibo si ngaode. Aliu gu kawibo niu makge, Tingwang gu lungsiat bengniu aliutu rankhai bibo-e, khatdi tuhoira Jehudi mai nai aliu haise khat thiu mide. Tingwang niu kadalubo mai thiu mide chiubose padum 2 ga phui mi-e. Tuhoi padum 3 gara Paul tu jusukhaibo se ngaojiu bamme. Paul niu patu wa mahin khaijiu kabambo, simakbo se pisi khaira, madu khaira, kukhai bibo-e kathiubo si raokhaijiu bamme. Palam khat nia sum chiujiu phui makjiu padon thiujiu phui khang raleng kamkhe. Pareng 1 gase, haijengniu naliu nkengmai sung Khrista Jesu ga kabangkyga bambo Paul Iniu. Chiujiu chalad dinsu lujiu palam katambo dintadlan mibo kumjiu bamme. Chiudi haise tamsinbo makge, pareng 1 ga dinsubose pareng 13 ga dinkhai lanjiu bamme. Sibo gu padon ga pareng 14 gasu kakheng thiurabo lamga raokhaijiu bamme. Pareng 13 khatdi 14 ga wangrabo se pareng 2 gasu 12 se gase raokhaijiu bamme. Sisira delo aliu phuikiu raleng kamkhe. Aliu Liangmai gu masanbo Bible ga raokhaibo nai i kengkiu miboga point khaira tambijiu chiubo bamsune. Wachiudi wa kengkhajiu tam sin chiubora ha-e, chiudi palad keng khania chiusai wi diang sune chiubo kajaiga i kengkhai mi-e. Sinaise naliu Bible katam tamdi phui kada khailo chiubo di phumlingmai mathiu khuga maningtao khai-e. Paul dechiubo gasu kabangky ga ngun milo. Tuhoise pa kabangky ga bambo, nkengmai sum thiujiu Khrista ga kabangky ga bambo chiubose paren khatga aliu ngao-e. Dechiujiu kabangky ga pa ngun milo. Tienkam 21 kiu gu paren 27 ganiu chiu phuikhangjiu 29, 30 gase ngao-e. Kabangky gasu raobambo-e chiujiu maikhatniu naleng chamlen piwangsai nang dechiu sulo. Charen suma, ping suma, agu lukhai majibo hainiu wahina kam kalikhaibo-e. Agu lukhai majibo chiubo haise pageng bambo-e. Paul niu paleng jengniu kabangky ga bambo makge. Khatdi Christian maitu marengbo Nero niu makge. Khrista ga nkengmai leng-e. Chiubose Paul gu lukhai-e. Aliudi haichiu lukhaiboga karingting hai tamsin rabo-e. Alungchun matha tamsin rabo-e. Aliu khai rili, aliu gu lulung, aliu gu pipad, aliu mikphui wahina tamsin rabo-e. Agu lukhai haise maji raleng pageng bamme. Agu lukhai maobo gasu maitu maning kadad mibo, agu church tu maning kadad mibo, agu katam tambo leader thiujiu kabammai, aliu gu MLA chiukhe, aliu gu MDC chiukhe, leader maidung kangtu ju maning maobose kengkha bamlu wibo-e. Siniu aliu gu lukhai Paul kumjiu maji raleng pageng bamme. Padum 1 gu paren 9 ga mahin rangkhaibo chiujiu, chiubose tuhoi dinlanjiu bamme. Haigara kakungbo chiujiu thinpiu bamme. Paramba ra khat tu-e. Sibo mahinbo, kakungbo, maksai simakbose tuhoira madu khaijiu bamme paren 6 gase. Kakungbo, chiubora siga mahinbo, maksai simakbo, chiubo sira kawicham gasu nkengmai tadi, Tingwang gu thoidam, siga thoidam chiubose kalek chiubo tu-e masan siakjiu din maga. Kalek hai Jehudi mai panai dao macham lude. Karai gara, tinggen gu kalekse Jehudi mai ronna lubamniubo-e, daorabo-e, chiubamniubo-e. Tuhoira, nkengmai di tinggen kalekse daolu mide. Sichiujiu pumkhat thiulujiu Khrista pen gasu Tingwang niu ladriat khaibose dao macham lude. Nkengmaitu kadalumai ruangga pijao khai mide chiubo-e. Haise padum 1 ga phuimibo-e. Phuimibo si-e. Haisi-e kawicham, haiga simakbo, maksai kakungbo chiubo hai bam mahalo chiujiu si masan makbo situ makge. Bamra bambo chiudi mainiu, chamaina niu si makhabo tu dinbo-e. Simakbo bam mahalo chiujiu si masan makbo tu makge. Bamra bambo chiudi si makhabo tu dinbo-e. Sise tuhoira madu khai mide. Ephesa mai silu mide. Nang i silu mide. Paren 2 ganiu 5 gase, haise pakhuga, khatdi ladlang tadmai, katam tammai, khatdi phaimiu kakungdung khuga madu khaibo-e. Chiudi karai tingga ra haise maidi simak bamniu-e. Khatdi haichiu rabo-e chiubo maningdi maning mak bamniu-e. Jehudi mai paliu chaliang kadalu kamai-e chiujiu paliu ronna maning makujiu paliu chaliang thiu bamniu-e. Chiudi haise chamriat kaguangboga di dinkhai mibo-e. Abraham tu Tingwang niu kuboga chabang cham 12 kiu gase ngao-e. Sigasu sibo chabang cham 22 gu 18 gadi raokhaijiu, masan siakjiu raokhaijiu bamme. Abraham khatdi papen gasu mai hinase thoidam daorabo-e kachiubose. Tingwang niu jat khattu, maksai mai khattu kupad khaibo hai mai hinatu rankhai raleng-e. Khangkhat maksai jat khattu rankhai raleng, jat khat leng ronna makge. Jat hina leng, mai hina leng khangkhattu kupad khaibo-e, jat khattu kadapad khaibo-e. Nang Christian thiulubo hai wi maksalo. Khrista tu lukhai makhaga nang dechiu lungkhai milo. Khrista tu lukhai makjiu lungkhai mibo ringting wi mak, maksai tuhoi Khrista, Christian thiulubo ringting haisiniu wilo. Malum gu pawat, malum gu pawat, pawat sira malum gu kawibo khatdi kasabo bam nangsai, makumjiu phui kadajiu wibo sabo simak saidi sa-e. Aliu gu malum haise haichiu-e, wi-e, sa-e, chiubo siraleng pageng bamme. Chiu maksai sise si maksai, aliu malumbo gu pawat se si maksai, malumbo gu kawibo se si maksai, aliu malum makbo-e. Natu kupad khaibo hai, chiubora nang juringbo daolubo hai, naleng ronna baikhai bam raleng makge. Padum 2 gu pareng 10 ga dinmibo kumjiu kawi ngamleng aliutu rankhai bibo-e. Aliu daolubo maksai chiukhalubo racham hai mai khuga pao chali khailan ra-e. Liulubo makge, karamlubo makge, matha pikhaibo-e, matha daolubo-e, matha pipadlan ra-e. Siniu haibo ngamleng patu Paul tu kupad khaibo-e chiujiu pareng 7, 8 gase raokhaijiu bamme. Tingwang gu lungsiat siniu, chiubora pagu pumtan gu tingkam gasu kawicham hai machara pikhaibo-e. Pareng 2 gase, silu mi bamde, atu kupad khai mibo-e, chiubo silu mi bamde chiubo sidi raokhaijiu bamme. Haise pagu kawibo niu makge, tacheng-tajai kasibo jengniu makge. Jehudi mai hina juringbo daolu mibo-e chiusai Paul haisira juringbo daosiak rabo-e. Tacheng-tajai kasibo piu-e. Jehudi mai chengriak leng palung kathiubo piu-e. Tacheng-tajai sai suisai pakhuga kamaobo wadi ha-e. Sihina siniu patu ranlubo makge chiubo si pasi-e. Pakhuga mathabo, agi-manaibo, khatdi lungsa kakungbo si ha-e. Sibo sung tacheng-tajai siniu pakhuga marengbo siniu piphui khai-e. Tacheng-tajai tu pa chalungsabo don jeng gasunia, tacheng-tajai tu pa sibo don jeng gasunia, kamalum maidung khangtu pa mikre mi-e. Kamajibo, lungsa kakungbo phuibo maitu pa mareng mi-e. Sichiu bamga Khrista Jesu niu pakhuga tatien thiukhai bibo-e. Khrista niu patu rankhai bibo-e. Kawicham sira chamaina gu kawibo niu makge, Tingwang lungsiat ping gasu-e. Patu kukhaijiu lungmibo ringting thiujiu pa dechiu lungkhai milo chiubo mangai makge. Pagu kawibo wadi ha-e, pagu kangambo wadi ha-e, chiubo sijiu manuan kiujiu lung-e. Tuhoira ladlang tadmai ruang gasudi, Christian mai ruang gasudi kating khat thiujiu, khatdi katipao mai ruang gasudi kasibo pao khat thiujiu, pa wasao thiu mi makge. Paren 8 gase, Tingwang mai mathiu ruangga ira siamthubo-e chiu-e. Patu kukhai bibo haise Tingwang lungsiat ping gasu-e chiubo pa sijiu bamme, pa mang sise mangai mi makge. Patu kukhai bibo haise delenglo, kawicham, mahin, marang khaijiu kabambo, mainiu simakbo, kakungbo chamse madu khaira patu kukhai bibo-e. Saoleng saokhuga, paren 8 gu bi gase, Khrista gu pamalan thiu makbo lungwat lamga kawicham hai nkengmai khuga phungtadra, nkengmai khuga, nkengmai chiusai Ephesa maidung khuga, tuhoi aliu khuga phungtadra Tingwang niu pagu lungsiat peng gasu patu pikhai bibo-e. Paul ra Jehudi mai-e, chiudi nkengmai khuga Khrista gu kawicham paokhaira kukhai bibo-e. Paniu nkengmaidung khangtu, Jehu Christian maidung khangtu, Jesu Khrista tu kam malum maidung khangtu, kamshatjiu tadkinbo puitadga, Christian maidung khangtu mathadjiu rejiu tadkinbo puitadga patu kukhai bibo-e. Khrista gu kawicham paokhaira kukhai bibo-e. Haise haiga nkengmai saolo, nkengmaidung khangse saosaolo, Ephesa mai di-e. Ephesa mai yo, kawicham haise aliu Jehudi mai khuga, mai khugasu mai hina daolura chiujiu, Tingwang niu Jehudi maitu kada padkhaijiu kaden masuang khaibo-e chiubo-e. Kawicham jengniu tuhoira nkengmai nai Jehudi mai watam suan tade, khat thiu mide. Nia kanase Tingwang niu kada padbo jat khat thiu mide. Sichiujiu Paul niu nkengmaidung khuga kawicham paoron tadbo rachamdung tingkamga khatdi pagu chamlendungga raokhaijiu bamme. Hai Ephesa mai khuga raokhaijiu kabam haisidi, pagu chamleng khatle. Tingwang niu patu kukhaibo silubo saira masai nkhinlan tade. Chariu ping tade, mariu chari ping tade, sai ping tade, mangam ping tade. Pagu iman maleng phiu tade, tasen chalan leng phiulan tade. Pachangjiu Tingwang gu kukhaibo silubo mai-e. Haise nkengmai leng ronna makge, paren 9 gase, wahinatu dampao Tingwang niu pagu kakungbo tienrang senda gasu baikhai kabambo-e, sichiujiu Jesu peng gasu mai hina ngaolu raleng-e. Haiga ngaolura chiubo ladkeng haise chamengtu, photo chiujiu kujiu kabambo ladkeng gasu-e. Tingwang niu marangkhaibo tienrang mengse ngaolujiu mai hina silu raleng-e. Tingwang gu marangkhaijiu kabambo, Tingwang gu mahin marangkhaijiu kabambo, madukhai mibose mai hina silu raleng-e. Mai hina leng haiga chamaina ronna makge, si paren 10 gase sichiujiu tuhoi kengga phumling hainiu maza gu mawangpao hainiu khatdi tinggen ga pumtan thinmaidung hainiu pagu ningting hai katam-tambo jai gasu silu raleng-e. Tingwang niu marangkhaibo machun haise mainiudi simak bamniu-e. Nkengmaitu Jehudi mai kumjiu Tingwang niu kadalumai thiura marang masuang khai mibose maza khatdi tinggen ga pumtan thinjiu bammai chiusai, Satan niudi simak bamniu-e. Tinggen mazadung niudi simak bamniu-e. Kadihpiritu mawangjiu kabambo Satan dung niudi simak bamniu-e. Siniu tuhoi kengga phumling hainiu chiusira tuhoi aliu church hainiu paren 10 gu lad bamme. Aliu kamalum maidung Christian mainiu Tingwang niu marangkhaibo, mainiudi simakbo kakungbo, mahin marangkhaijiu kabambo, Tingwang gu sikam lakbo ningtingse mazadung khatdi Satan tu pi sikhai raleng-e. Tingwang niu aliu chamaina tu kungbo chiubo haise mazadung tu makge. Wibo, kasi kangao tinggen dilam mawangjiu kabam maidung situ makge. Chiudi aliu chamaina tu paniu kungbo-e. Tingwang niu pasai leng patu kamalum maidung leng marangkhaibo sikam ngaokam makha-e. Tuhoi juringbo daojiu malumbo ringting lungbambo haise wi-e sai, Tingwang niu pagu maisanbo Bible ga raokhai bambo aliuniu ngaotang makhabo agunjiu bambo tinggen se dejiu wiralo. Saomakjiu patu malumjiu patien tienjiu agun bamkhe. Paren 11 ganiu 13 se aliu phuiboga, paren 1 ga kabangky ga bambo lamga dinsujiu tuhoi, paren 13 ga kabangky gasu panam khaijiu bamme. Khrista niu paleng chariu khai mibose tuhoi aliuleng Paul niu chariu khai lanjiu bamme. Pagu machunbo simakjiu Tingwang gu machun tienra chapkhai lude. Khatdi kasaibo katang chariu magenthiu khairadi pingtade. Haise Ephesamai khatdi nkengmaidung leng-e. Nkengmai chiuboga aliudi jao mibo-e. Chariubo haise Christian ringting nai tan cham bambo-e, khatdi tan cham rabo-e. Chariubo chiubo nai aliu Christian ringting kachiu haise jutam pasi lakbo-e. Naliu gu malum kam makhin raleng makge, majibo sira dinbo-e. Phui matailo, Khrista gu ringting phui matailo, ladlang tadmai ringting phui matailo. Karaiga Christian thiukhai mimai, Christian thiupa karaimai ringting phui matailo. Chamriat kawangbo kenboga di, Tingwang tu malum magu chariubo phui matailo. Thaidao kengga di phui matailo. Karaibo Peter kenra dinkhai ni-e. Chariubo, chariubo, chariubo maliang chiujiu kenkhangjiu daosune, daolujiu daolan daolan sune. Chiudi chariubo saiga kendibo, kendibo chiubo ladkeng sidi ngao sune. Aliu Christian mai ringting se haisi-e. Chariu sune, chiudi kendibo di bamme. Thaidao kengga Christian khat thiujiu lungbo hai kungdiangjiu bamme. Corruption haise aliu jairiangga luang tamanjiu bamme. Corruption chiubo haise wadi makbo leng lukhaijiu lung mide. Chagan nui maksai chakha chami lubidi kg tang tame. Government office tadbidi tanim pi maksai wadao lu lame. Government gu chapiu kyga hospital ga tadkhe di wajeng sikhai kamakbo di kengmi. Private piuky ga tadkhe di paman kungmi. Private, sigasu government school ga, government gu ariak kyga tadkhe di wachiu tabo kengmi. Private school ga wangdi pagu tuition fee pi ngam lakmi. Chakam di rangkang niu liulubo mi. Aliu gu vote di rangkang niu liulu mi. Dechiubo gu lulungga aliu hai tuhoi lungbambo. Aliu Christian thiujiu kam maji lubui ma. Aliu Christian thiujiu hai hinase kam maha lubui ma. Aliu wa pabam hinaga maitun ga kam maha lulak khe di sui-e. Maitun ga kam maji lulak bam khe di sui-e. Maitun ga kam masan lulak bam khe di sui-e. Chiudi patun patun ga kam maji lusai, patun patun ga majibo leng chap lusai, sise aliu wikhe wikhejiu wi mirabo-e. Sise aliu Christian kathiubo ringting-e. Paul niu kawi kambo hina kasabo leng lukhaijiu patu kabang kyga khai mibo-e. Sibo tingga di kabang kyga chakam kamjiu bammai niudi, jupao mai niudi tanim pira agunjiu bamniubo-e. Tienkam 24bo, 26 ase phui matailo. Tuhoi chariu khaibo haise pasai man raleng-e. Tuhoi nangniu nanah leng kasuang di padjiu bambo di, sigasu tiumi mazajiu nanah leng pikhaijiu bambo haise di pasai nanah manjiu lung raleng-e. Karaiga kam malumbo puipiumai chariu khaibo pen gasu aliu tuhoi amanjiu bambo-e. Mairam maidi lam racham din takhe, aliu digadi nam namga Christian thiupa karaimai dechiu lungkhai milo chiubo phiusai, chariu khai mibo racham kengjiu chiusune. Panamna mainiu mathad khai bibo racham chiusune. Kareng hang hakiu khai bibo racham chiusune. Sibo penniu Christian thiupa kanammai chariubo daomakbo-e. Sibo jengniu Christian thiupa karaimai kaikiga thoidam kiukhai mibo-e. Kalungbo lamgadi Christian thiupa karaimai nam khatdi Christian thiupa karaimai jat wa sirai mibo-e. Siniu Paul niu raokhai-e, pareng 13 ga. Sijengniu Iniu naliu jengniu chariu kinbotu maning lujiu naliuniu nkhin midulo. Sise naliu leng genglu raleng-e chiujiu raokhaijiu bamme, naliu kendi leng-e chiubo-e. Karai gara Tingwang ladkeng haise ladlang tadmai khatdi phaimiu kakungdung nia paokhaijiu bamniu-e. Tuhoira Paul maksai ladlang tadmai bam tade. Tingwang ladkeng haise aliuniu dinkhai maksai saoniu paokhai ralo. Khrista gu papiu haise lunglin rabo aliude. Haise church, phumling, aliu ngam, aliu Christian mai ngam mibo-e. Tuhoi khatdi pasai madu khairabo haisira aliu ngam mibo-e. Kawicham chiutao makhabo nkengmaise saolo. Karai tingga kengmaidung simakbo, tuhoi kengga kawicham chiutao makhamai nkengmaise sao saolo. Huilam pabam kadiu lam lungbambo sirona makge, sisi tura aliu, sisidi bamme, sisi ronna makjiu, naky ningga, nagu office ga, nagu mistri dung, nagu student mai, school ga, college ga, nakamai side. Karaiga simak bamniubo kawicham, juringbo cham, rankhaibo racham, tingtheng karingbo racham, paokhai rabo haise nakhuga pikhaijiu bamme. Paul tu kukhai bibo-e karai gara, tuhoi aliu khuga pikhaijiu bamme. Kawicham haise nbaikhai bam raleng makge. Kalu din mibo kumjiu, kawicham haise kawibo-e, aleng kagengbo-e, kawicham lukhai lujiu, Khrista tu lukhai lujiu, lukhai lujiubo ringting haise dejiu kawilo chiu-e sai, haibo ringting haise maidung khang leng di pikhai khe. Matha daolubo-e, matha pikhai leng khe. Thaidao kumbo wan, dechiu kawicham paokhai luralo chiu bamlubo-e. Joseph, Daniel, khatdi katam-tam mainiu paliu lunlung gasu lunglian khai mibose maningtao-e. Chiujiu, Tingwang gu simakbo kawicham se tuhoi aliu paokhai-e. Tingwang gu kawicham simakhak makhuga, mahinjiu kabam makumjiu simakhakbo kawicham se aliu pao chali khai-e. Tingwang ladkeng gasu din chali padboga chiu khamem thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo.